Ingorita Maa TV amu enaang ena. Aya, ena nauregi ni bayeri. Aya, nemo digna ba shibana. Aya, kenda ya manyana bayalaji. Aya, nalambana ramba uni. Aya, wajma mosini ndi barngejer. Aya, nibadir kidaina ramayana. Aya, nimero digna namanyara. Aya, yadar mesikindo kidingenya. Aya, nirai dongarine usebono. Aya, nasirana na byamanyara. Aya, araibu yayerebe byamanyara. Aya, amba basemi bwaliyala. Aya, amezu buluzoli mongorenda. Aya, nayelo bala nayelo gigwana. Aya, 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 ola nyara shamanyole mengabe. Aya, karaga asiwarika lale gango. Aya, irmale liana manyala mangesa. Aya, marmo lele liana rejo. Aya, oya ya ya. Aya, Aya, keranya gamanyara marabalai. Aya, inanga bandenelo diarishana. Aya, ningu ranyamanya nalajo. Aya, ibari koningi ni suliango. Aya, buburil wasene gintamana. Aya, ananga neyinara boshangongo. Aya, nemo digna ba shibanana. Aya, kenda ya manyana bayalaji. Aya, alambana ramba uni. Aya, nayagir kidoide nigidumo. Oya hoya. Alayara alayo. Oya hoya. Alayara alayo. Enalo ne dungo sia de moradat. Enalo ne dungo sia de moradat. Aya, sere na airo yenterit. Aya, dunye sere na airo yenterit. Erar miri jagarna na emma. Ejinjolo baba mera mayana. Emme odega na ba shebanano. Enye da gara lege ngolege sier. Ishiba gara lege ngole ngosho. Umbala lama nargilolo man. Emme odega na ba shebanano. Ola ningune. Oye hoya. Ola ningune imyamanyara. Aya, irmale yanebu nyamanyara. Aya, aragar dasiranga mayalaji. Aya, ilanga bangamera arbayani. Aya, nigama yanedi ralumbau. Aya, olando ronigi nyamanyara. Aya, kianya manyara maidargesen. Aya, olo ngani dore menyeshura. Aya, yangaria kandesida nadurugo. Aya, naude ngoriana na byagilonga. Aya, nenda sana egwele siadi. Aya, babasi ejiro shangaringaje. Aya, enelia alona na burgidoi. Aya, kanya manyara na egwar maini. Aya, barbar nani doro leyengo. Aya, nigai dongarine uzebono. Aya, lenga variengera kanyango. Aya, aya, aya. Alaji minjogindo yesirai. Yayo, aha, ayo yeleyo. Mindaga biga lo nyanda muno. Yayo, aha, ayo yeleyo. Oibotore ntawua Abori burge manya lolengo Lamba bale mebugo kisiamun Enda mejo ya manya rajirini Ormolele mesori la mala Tiani manya lole gola Oriana iga manya lole gireu Tiani algoraria manya lole gola Lugumaya manya le meyogi Ora inyegi rishenye nrogirin Yaona roshanrai Yaona roshagil Eurelu ngane ngobi yayo Inabura bulungo la mangisa Oriaga yo nrogiriuni Ereje wanyoro ngani lar marenge Omeshuge rugu genya damunur Emelangi ndraigulie murara Namalalang arbayan oi balaji Ola suji rungana laroi Ningwa armeshu gilampulunga Igindi bandra lengante sidai Eren rogi akwele neme wogla rongana Ega ngoru malirang kadoru Emeru minguriri kosina Olala jimi jogin roya serai Kagedangari rado yola muriai Ilewana seriana manya yora Ajiror meshugi Mombasa gene Kangedangoro nyakulorongana Kangedangoro nyakulo meshugi Awokulena aworera gwara Awokulera labalala dalo Isulero ishore ngogo yang Ajogi lamba remi bogi yela Amieru bulu roli mongo rendai Amoni lamba bandrogi uni Amona mala namuga yalaji Amone ngono ngoyandarasi Amone ngudi nadirmana kenya Kishumagi lodwangile nkolong Kibwan wena seriana manya njora Teabarani yoga Israeli Nalawene mewoglarongana Ega ngoru malirang kadoru Emeru minguriri kosena Erole meringi shorboranai Erole merindaror merinoi Ormanye meshugi medala sena Ore tadi ele orika naa oloshiake orika ele le kawaida oguatunye ake naa ninye duo erene naa orkereti ele lorkiteng orkereti oshi erinieki nemuti temodiei nitonie olopeny nikinchori ele orika etaa duo olorika naa ele lorpayian naa kaitoki aya ang Neeku ina duo nkae taleng'oi sapuk oleng narikito ena taleng'oi ena ang' orng'esher amu keji naa ena ang' emanyata oolorikan. Olekerem ele aing'ua emurua olaiser enkop naji Afoo. Naa enkolong duo sidai ena, enkolong duo etipat ena oleng tolaji lang, kitii duo taata enkang orng'esher, enkolong duo ena nikirinita ilorikan nishoo yiok iloompapa ng'usidin, naa enkolong duo naitushulita yiok ishooki duo yiok enkarna. Nashukoki enashe sapuk oleng olaji lang amu kitaa tenebo netonyuaa erishata ena nawa ilapaitin 5 kuanzia apa olapa loladalu mpaka ele apa tanakata likitii lora olemiet mpaka ena rishata nitaituo nkishu enye neng'or yiok mpaka ena rishata. Aisho sii enashe ilarikok lang amu etaa tenebo yiok mpaka neutaa yiok neeku tenebo yiok mpaka ena rishata nikindipita duo taata enkolong duo ena naitushuli yiok nishooki duo yiok enkarna naji Irmirishi. Ina olong duo taata etipat ena oleng tolaji lang. Ajo ashe oleng. Ajo taa ashe oleng oletamoo orpayian loji ole Nkuruma naing'ua emurua olooltoto naaji Baba Taronkei nikiduata enkolong sidai oleng tenoolong toonchurra. Kiata duo taata ntaleng'o sidain oleng kitii emanyata orng'esher olaji lang. Eishoo duo yiok ilopapai intaleng'o, ishoo duo yiok ing'usidin nemayian iyiok oleng, nemayianaki yiok enkarna naji Irmirishi. Neeku ore taata irmeshuki pookin naa kajo peening pookin etii ineetii enkarna naji Irmirishi. Neeku entoning pookin ning'amaa enkarna. Ore enkae naisho ilarikok lang enashe erikito ole Naing'isa ole Ming'ati olotuno ole Enko oloopapai ole Sururu ole Ng'oshosh. Kitii emanyata sidai nemikiata enyamali neishoo yiok intaleng'o nikitishipakinote sidain oleng. Neeku ajo ashe. Kaaji taa nanu olaiguanani ole Naing'isa naa kara olaiguanani omishira kupes loormirishi. Naa kinterutua apa ena siai olapa le 12 inakata apa kinterutua asotu nkajijik. Nikisotu apa nena ajijik nikintupuku apa ayau ena murua ntarikini 14 olapa le kwasa. Nikiendelea apa tena siai mpaka naa nelotu ng'ole metaa ekigira taata aidip. Nikitama entaleng'oi sidai oleng, itobirakita yiok iloompapa, netuutaitie yiok, netaboitare yiok, netareto yiok. Ore ena tonai naa keji enkang oolorikan ashu emanyata oolorikan. Naa kitokini sii dii aajo orng'esher. Naa ore maana orng'esher toormaasai, ore taata iltung'anak laijo yiok irpurko naa muratat are oshi kiata kila olaji. Kiata oshi emurat etatene aa ninye oshi eng'asi aitayu, nikiata enekedianye. Naa ore entoki naji orng'esher ashu enkang oolorikan naa enkolong ashu emanyata ashu enkang ina naitutumi nena muratat pokirare metaa olaji obo. Neeku itutumoki duo taata ninche yiok kitaa yiok olaji obo. Naa keji yiok Irmirishi. Naa sidai ele kuak oleng, aisidai katukul. Nang'as arrinyoki enashe iltung'anak lolaji lang lenkop pookin. Amu teneme naa ninche apa oinyioto aanyok, naa enaata eitu kitum ena. Etang'oro yiok ilewa lolaji lang, naa ekirrinyu enashe amu etang'oro yiok toonkishu enye naa ina peetaaku ena. Kitaasa entonai sidai oleng, nikitama enapa taleng'o ake ormaasai, eitu ninye kiwuo aikona. Inapa taleng'o ormaasai napa naanyai e kitambo ninche kuna anaa enitodua openy. Neeku ore ena taleng'oi orng'esher naa entaleng'oi siininye nemelelek amu keya erishata. Amu mee kedumunye ake neji taisere maape enkang orng'esher neidipi. Ore entoki etipat oleng, ore ntokitin etipat oleng tena manyata naa karibu ntokitin uni. Ore entoki edukuya naisul enkop naa piitutumi olorere. Ore entoki eare naa peyie emayiani iltung'anak. Naa ore emanyata naijo ena naa ina olong oshi eponu orpiron aisho iltung'anak oiwuloki enkima inkamalak e musho. Nikimayiani ninyototo naa amu itaa orpayian nitaa doi siiyie olee naa oidim naaji olosho lenye aing'ura netaa sii indim atudung'oki olosho linyi intona apa nikitudung'okito iyie orpiro linyi. Ore entoki euni naa enkanyit. Ore ena ang' naa enkang' enkanyit ena oleng. Naa enkang' ena doi naponu iltung'anak aatumie enkanyit, neponu aang'enu, neponu iltung'anak ayiolou orkuak lenye. Ore taa enabayie naa kayieu naliki intae iltung'anak pookin lolosho lang ajoki emikipuo aiturraa orkuak lang amu tenikinturraa orkuak lang naa kegol ake najo nanu piilotu alo aitoreu Kiaku naa doi kulikae tung'anak. Naa ore ele kuak taata lormaasai naa ine dii ake etii enkanyit. Amu kaanyit nanu oltung'ani kiti amu ikiti tenanu naanyit nanu orbotor amu ibotor naa tenanu. Naa ekelo enkanyit inchot pookin. Kake tenelo naaji neeku meetae orbotor neeku maanyit enkerai ino naa kelo ninye naaji najo nanu piilotu alo aitereu nemaitoki aureyu naa ina naa oshi ejo ninche olosho lormaasai niting olosho. Amu ore peeku meetae enkanyit netoluaro ayama anaa nkishu ashu ntare niting olosho. Neeku meetae olaputani nemeetae olenkapu nemeetae enkerai ai ena naa ina doi oshi enkidaaroto olosho. Ore oshi olosho lormaasai peeton ishu eton oshi eetae enkanyit amu keure oltung'ani kiti orbotor neanyit siinye oltung'ani botor oloti. Neeku kajoki nanu maibung'a orkuak lang amu keeta ele kuak lang tipat oleng naa keisho yiok maibung'a enkanyit neisho sii doi yiok maiguanata. Meeta taa dii ewueji naaji niidim irmaasai aiguanare neme wuejitin naijo kunen amu kunen naa dii nkuninche. Amu ore kulie wuejitin naaji neeji maiguanare nemidimayu ake niguanae aanya nkiguanaritin ashu enkurarre naramatie olosho amu mitorei naa doi nenen. Kake ore emanyata naijo ena naa kitoro olosho naa kiguanare ntokitin naaba anaa naayieu nees naaba anaa naayieu nitaas olosho lenye aiko nejia. Neeku enetipat ele kuak lang oleng naa kajoki ake nanu ntae pookin emaibung'a ele kuak lang nikiasishore aramatisho amu keramat iyiok meinyial iyiok. Ole Ming'ati naamanya oldonyio Lasha nara olotuno loormirishe lina murata. Nayieu nashukoki enashe loopapai tenkaraki ena olong etipat oleng naishoo yiok Enkai amu yiolo duo ena olong oleng naa enetipat oleng amu ore duo olaji lang taata ena olong naa duo ishooki yiok olaji lang enkarna karibu te Tanzania o Kenya duo taata ena olong oleng. Naisho Enkai enashe oleng amu ore ninche emurata ang oleng naa keeshimu ilarikok lenye. Kwanzia ole Naing'isa entawuo ai ashe oleng amu itoriko olaji lang nikieshimutua olaji lang naisho Enkai enashe tenkaraki loopapai. Neeku yiolo nanu kaisho Enkai enashe oleng tenkaraki ena olong etipat oleng tenkaraki olaji lang. Najoki ntae olaji lang irmirishi amu inakata duo inotito neeku enchom entang'amai enkarna olaji lang pookin entang'amai enkarna amu inakata ening'i najo ashe oleng. Kara nanu olaiguanani oji Ole Enko lormirishe kake yiolo family yiolo apa ng'ole ashu kunda olong'i eton eitu itushuli yiok naa kara olaiguanani lemurata e kedianye. Amu yiolo naa ena Ole Naing'isa naa olemurata etatene nara nanu ole kedianye. Naa yiolo ena tonai nikitudung'o tene naa entonai e maana oleng. Naa entonai naasitai tolosho le Purko pookin ebaiki Tanzania omeu aishaa naa enkop pookin natii Irpurko. Naa enkolong nabo kidung ena tonai mee nkolong'i napaasha. Yiolo duo peishori yiok enkarna amu enetipat duo taata ena olong amu kinoto enkarna neishori yiok neirinakini yiok ilorikan neishori yiok ing'usidin naa ekinchori ing'usidin are kinchori eng'udi oonkishu nikinchori enchipishipi oonkera. Naa ene maana amu etudung'e duo ena tonai tolosho le Purko pookin. Neeku eisidai ena naa eisidai esiai orporori amu yiolo apa peetae naa tenkaraki enkanyit peyie eyanyita iltung'anak peetae irpolosien. Orpolosie oji meyam oleng'ani enkerai oleng'ani amu kerisio naa keyam oleng'ani enkerai oleng'ani amu ilaputak. Naitoki ake ajoki olaji lang ashe tolosho pookin lorpurko. Yiolo ng'ole pikinyototo adung ena tonai nikitudung'o tenkirowuaj nikitudung'o tenyorrata nikitudung'o najo naa sinanu piilo ayiolou meeta oltung'ani ojo enelikae tung'ani. Yiolo ninye ometabaiki ng'ole iltung'anak le kanisa pookin nikitaa tenebo. Eitu ng'ole eitoki ajing kando ajo nikitii kanisa. Kitudung'o pookin tenebo neeku kajoki ake olaji lang pookin ashe najoki loopapa ashe amu teneme ninche nemeya naata meeta oltung'ani oishoo yiok kuna ng'usidin nikiata. Neya naata meeta oltung'ani oirinaka yiok olorika. Neya naata meeta oltung'ani otuutayie yiok. Neeku kajoki ake loopapa ashe najoki erikore pookin ormirishe tolosho pookin lorpurko ashe oleng amu itoriko sintae olaji linyi tesidai naa ina peetii peitashe sawasawa. Najoki ntae ashe. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.